Ita khukti bukhukchong balaino kepal birmani kokthai yakhaba chung bushak maso wati nokbar phaikang gangke tipra sarokni jingjal bonai ni dinarok nugui manu kwbangma mangpli thai ni mangpli kasai phaio abai kino masa yamanung ya bialni jorabo tipra sarok masa yamanung ya kebo jingjala kasawi muya phali chamani chung mangpli rok bunugo kwbangma khati rogo chung mahikero mangpli rok kasai phaio fia tini okok tuma hangkangke mia wati nokbar mia sanjani prai chaita hote pasta o je nobar wakti fema bai mia oro bufang kotma ani uklogon rok nugui mankhana nok khungsao sungkhnai mankharo saikrei bihi grandi nukhung kosto mosto borong oro busamak thamtui mola khai chai tongjamani fia kepal birman jora hangkangke chokreng budu chau mahai umahai keno tabu kaisa mangpli kasai pheuka chinoro chungtini or khut faisok paijak bufang kotorma bini noko sakao jeta klaimani norok nuhur makhana ani uklogo naini di serai ke jodi o time o botong khangkangke tini oro bini langma kuthirok chingman khamo kamini lukurok tini oma hijorao bo tini oro tong khangkangke busabutui hoito bokuri phano busabutui tongma jorok khangkangke tini oro brongni langma chojak kuthui rok se nugui man khamo khabangni takhoti bukhuksong belaino kha khamjangnai kokthai belaino kha ni mukti oro tangi hingkangke chini kungthai bara rokni nok tongjama se bera kising misik tongjama se chikoncha chugrung gurung buni beser no tonglaimani hase khatai joto jaga kasalajak chini borok pia oro tabuk kokthai hingkangke tonga kwrui chana kwrui tutui phano tini mahai jingjalo klai thangjak o bukhukjak hake bo bwskangni salo bunyaro se hajra hori chai tongjamani bini boro tongthai tongsinai khorogo satung rujui nokthai kwrui rok bor thangai tongi sinai khabani takhoti bukhuksong abo hai kokthai singno siar khaino chini bukhawo tini blaino mukti klaijak khabani takhoti bukhuksong chungchugya khlaimaya hambano chung borno je mansak chini chuba mungtui chung chubanai tamni hingkangke mia o je bufang kotor klaimani jodi by chance bo ori tong hingkangke bini o langma tini no kuthui mangkhamu tini o nok no thamono nangla khamu bono se ulta chung ma thamong lai khamu tangi hingkangke kebal bai gobala bini je tini o chanani mai tongma bai tini bufang klaimani yagulo phano bo tini onok ni kutu slabi mankha nok bai ma bai borok kothaya bo langma bachakha abos borok kotha khapoli takhoti bukhusong aba keno phaidi chung bin nok nukhni tamo tongmani tamo mani khni rok nosto ongei ba dera khringkha aborok bo chung bin khukti khananai thanai ang mangpli changnani konai truk chai phaidi chung bo bai koksanan chai toklani aw chung norong no thajing bisini bini nok bai bani nok nukhung je saikrui saichung tongi tongjamani aba keno phaidi chung bin nok nukhungni bebak mani khni rok tamo rok dera mong phaika chung bin khukting khanan thanai bai nini bumong milona tripura nang busuk bisiro moi o para tongi tmuni bisaka kha phaimane mo lalmohon parani phaimane seman phaika takalbai kha bisaka kha chung to khnai ma khani bo saikrui ba nin saikrui thuija khani koi bosor khani bo saithimana ga 3.5 বছর কাকা 3.5 বছর চরাই খে খরচ চরাই খরংনই খরচ ঠিক আর দুইজনা তঙ্গ মাছা কাইখা পেলার মাছা 6 বছরনি বছরাই আচ্ছা অমু যে পাইমানি ও দেরা মং মানি মিয়া কয়টা রকম হনাবো ঠিক এক্সাক্ট সাইতা সময় রকম নং কাপুর বর্তমান আফুগো আং হাই আওয়াতে ফাইকা হাঙ্গাই নগনা কলে খালকা উর আর খালে ফাইকা গা আর রওয়াতে নবা সারি নগ ফাইবা সাইখি বাইজা ফাইম নং ফাইও nung wati nokbar phainani somo bona ha nok khabene ni buino khara khara bakuni kiri khalka pela gini basabuti okha pur borsa basaka ko koikha bobai talen thanga phurung no thango bobo miya phurung thanga ang sajong je nogo ya khara jabo thanga wate nar phaika ngor khalka o phurang ke ang phaika ngai wate angon nok baisa man haika pela ngai nok nu khuni tam mani khani tongmani tong no mula tai jana ma tam nori jo mai to golara ngai thunai janai ri rok tong phila tama chang ke tabso jorona ke phaidana pheka ke bo phaina phya ko tabo ke phana ke kuna nung om haike nung saikrui
khorogo satung rojo ta bunyara tangi chane borok nang tabo oma haijora Mula tangakhai oma maise situation no maise. nini nok kri khuk kri nang tabo oma haino to nini haste hapang je sarkar tong ram tam ko nyang chu Box sisi ang mata sitai box jin khakam kai khakam jane pile. acha obo parang mungkhe Maina kumar para. bo bisi nongni panchayat ke Jini panja jang. longtrai Saka para. hambai ao khaboni ta khuti bukhsong norok khanai mankhana sini baini khuktui Mia watui wanani sombobona bo manini bono motairok no yak tholoi dagi mani haikino dagi khana bo watui phainani nobar watui phainani hinui jana manbai bai buni nogo khari thangmani khaboni ta khuti bukhsong haike bo tini bui hai bkha krakngi nogo thuui rokoi tongmani jora rok hangke bini langma tini oro chojak rok saman khamung abo haikino chungtini kha dukhu nangjak kha mukti kalaijak phono amhaike chungtini phaimana phaika Sini mangflini bisingti chung abono koinai hasteni jotto lukurokno chung oma hai jorao sini tipra sarok buisak maso wati nokbar jorao hangane sini tipra sarokni bial naini di khaboni ta khoti bukhusong thai thayo kasai phiu masaya manungya bazar hozarok kwbang manugo chung phiat buisak mas hapkangke nokbar wati jora hani singjotono siwo tipra sarokni jingjalbo kakflaya aba kino chung tinoro maina kumaro phai sokpaika je bini nok nukhung Mia je omhaike dera monor nugui mankhana korma bufang klai je or jaga je tohake khagla rok se suljagi thikemu khabong ta khoti bukhusong Abai kino chungchini channel mangflu dim bisingti koinai je mansak chung borokno je farisak haste hapangno koine chung norok je mansak bono omhai jorao basaoi saikri jorao chung borno kisamisa je mansak subanani bai koijao khaboni ta khoti bukhusong